Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke amatikiti weDerby phakathi kweKaizer Chiefs kunye neqela ke leOrlando Pirates phaa nge-28 ke kaFebruwari ngomgqibelo ngo-3:30 emalanga. Athengiswe aphela baphulaphuli, aphelile, akho nelinjani, akhawuleze aphela, athengiwe thaphuthaphu aphela ke baphulaphuli. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku sekulinde into yokubana ke kuyodityanwa phaa ngomgqibelo nge-28 ke kaFebruwari. Injalo ke baphulaphuli ke into edibene namatikiti kuthiwa ke athengiswa aphela kwiindawo zonke. Maske senjenje ke malunga nezi tim zombini, ezi tim zombini ke ndicinga uba fanuba ke abantu abaninzi sebeyayazi into yokubana iKaizer Chiefs ke neqela leOrlando Pirates xa zithe zadibana awunokhomba uthi ke kwawubethwa le kwawuyekwe iphi. Asinoyithetha ke abalandeli ke abasapota itim zabo, yinto yakhona ke leyo. But ke xa uyijongisisa kakuhle into edibene nebhola, ezi tim zombini awukwazi ukuthi yeyiphi ezawubethwe ngeyiphi engeke bethwe xa zithe zadibana. Now ukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs le ibike adibana neOrlando Pirates kwifinal ke yeNedbank Cup, aphumelela amakhosi ke abethe Orlando Pirates phaa ngo-2-1. Phambi kwaloko ke kwalo final bezike zadibana kumdlalo weligi, yaphumelela phaa iOrlando Pirates betha iKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ke la maqela omabini awunokhawuleza ukhombe uthi leliphi elizawubethwa ingeliphi elingeke libethwe. Masenjenje ke iKaizer Chiefs ke njengoba ke izawubheka phaa kwiOrlando Pirates, na ukhumbula into yokubana ke izawudlala kulo mgqibelo siya kuwo. Amakhosi adlala phaa neqela ke lapha e-Egypt eCairo, bedlala umdlalo wabo wokugqibela phaa kuma-group stages ke we-CAF Confederation Cup. Abafana badala ingumkhomba ndlela wabo into yokubana ke bayabhekana phaa kwii-quarter finals ke ze-CAF. Xa bebuya lapho abafana badala ke bazawubuya ke bezawulungisa into yokubana ke bezawubhekana nomdlalo wabo neStellenbosch. Endicinga into yokubana lo mdlalo lowo ke uzawumisa uba andiphazami, zakhe ndiwuqwalasele kakuhle into yokubana izawuthini na le match yeKaizer Chiefs phaa ngoLwesibini. Kodwa apho baya khona baya phaa kwi-28 ke kaFebruwari bezawudlala phaa neqela leOrlando Pirates. Laa mdlalo wabo phaa ngoLwesibini asikaqiniseki inceka sento yokubana ke wawuqhubeleka, sakhe siwuqwalasele kakuhle ke imeko yabo baphulaphula. Sifuna buxoki sithi awuzudlalwa kanti uzawudlalwa, siqhubeke sithi uzawudlalwa kanti awuzudlalwa. Sawuke siwulandelele laa mdlalo wabo waphango lwesibini phambi kokubana ke babheke phaa kwiDerby ngomgqibelo. Kona ke indlela yabo ke eya kwiDerby le bawufikelela phaa ngomgqibelo ke apho ke bazoqobisana neOrlando Pirates phaa nge-28 kaFebruwari ngo-3:30 emalanga. Injalo ke baphulaphula ke amatikiti weDerby kuthiwa athengiswe aphela. Ndifuna ke ningene nani ke nitsho into yokubana ke niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.